Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem leǧwaz n llubyan. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Qqimet did-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ, win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos. Un commentaire amelḥan akka am kunwi, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ la cocotte, ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n zzit neɣ akasṛun, ayen i wen-iwejden deg uxxam. Nekk ata xedmeɣ la cocotte. Mi teḥma zzit-nni, ad ɛeddiɣ ad rreɣ aksum-nni, nniɣ-d ad t-neqlu ǧih u ǧih. Ahatay, ilaq ad teqlumt mliḥ. Ahatay, ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ lebṣel. Ḥiwlemt-as lebṣel, nekkini gezmeɣ-t akka s teɣzi, xedmeɣ-as à peu près rebɛa tbeṣlin timeqqranin. Mi yeqla mliḥ, mliḥ lebṣel-nni, ad twalim iruḥ, yeqla mliḥ, ad s-ternumt ṭumaṭic. Diɣen kif kif, ḥiwlemt-as ṭumaṭic. Ad teǧǧemt daɣen ad yeqlu. Dagini les épices, xedmeɣ ifelfel aberkan, ifelfel azeggaɣ akked lmelḥ. Les épices, toujours ttarrawet-ten d ineggura. Axaṭer ma terram-ten akked weksum-nni d lebṣel-nni ad yeqlu, ṣafi, les épices-nni ad rɣen. Après ad d-iffeɣ lqut rẓag. Dagi rniɣ-as ticcert, ad s-rnuɣ dagini ṭumaṭic n tbewwaṭ. Ilaq diɣ ad teqlumt ṭumaṭic-nni n tbewwaṭ i wakken ad s-truḥ l'acidité-nni. Ilaq ad teqlumt mliḥ lqut bac ad d-iffeɣ bnin, ẓid d lqelyan. Akken i d-qqareɣ, qqareɣ-d plus i les débutantes. Llant tid i iḥebbḍen yid-neɣ, Allah ibarek, tḥercemt irkelli, tessewwayemt irkelli. Mi nniɣ-d llant tid i yebdan takuzint tura. Dagini mi ɣelqeɣ la cocotte-nni, twalam aksum-nni d ayen yewwa. Dagi nɛeddi ad s-nerr llubyan-nni. Llubyan akka i twalam ur tt-sserkmeɣ ara. Ma ulac ad sruḥent akk les vitamines-nni. Ha-t-ay ad tt-id-rreɣ. Walaɣ ixuṣṣ ciṭuḥ la sauce, ixuṣṣ ciṭuḥ useqqi. Ad s-ternumt aman yeḥman. Toujours, nniɣ-d ma tmerqemt neɣ mi ara s-ternumt i lqut, toujours aman yeḥman. Xaṭer ma ulac aksum-nni neɣ lbaṭaṭa, neɣ ma tesmaremt-as zeɛma aman isemmaḍen, ad yeqqim d igursel. Voilà, de préférence aman yerkmen. Ad tt-ɣelqeɣ akken i tkukuṭ waḥed 10 minutes. Ha-t-ay dagini ṭṭfeɣ-d lbaṭaṭa, gezmeɣ-tt akken i twalam ɣef rebɛa. Dagi xedmeɣ-as zzit tzemmurt i lmeqli, l'huile d'olive. Ad ɛeddiɣ juste kan bac ur tt-ssewwayeɣ ara, juste bac ad texdem akken i doré sur les côtés, mais tewwint ur tewwi ara. Ha-t-ay juste bac ad tesɛu la couleur-agi akka doré. Ha-t-ay llubyan-nni mi truḥ dayen truḥ ad teww, rniɣ-as lbaṭaṭa-nni. Dagi ad ɣelqeɣ la cocotte, ur tt-ɣelqeɣ ara, ad serseɣ kan taɣumut-nni. Ha-t-ay lbaṭaṭa dqiqa 5 ar 10 dqayeq, lbaṭaṭa tewwa, ça dépend, lbaṭaṭa tella tin yettewwayen dqiqa, tella tayeḍ nniḍen tettɛeṭṭil. Ha-t-ay yeffeɣ-d leǧwaz d aẓidan, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.